Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cúkkurbar, 23 tarík Epril 2021, aijjar hóboror surhí. Briticor 100 MP ókkole Briticor hókumotoré zoldi sáza fade ekcen Bormar militari dhoibolla dorhás gorér, ar basi táikke dé zimmadar ókkolor lisolla cekayot gorédde hálot. ASEANor hás mocuwarat Min Aung Hlaing foóñsibor asé. Indonesiat Min Aung Hlaing foóñsile bon goríbolla NUG torfóttun Interpoloré dorhás goijjé. Bormat NUGr sáñt asé hoi thuor ókkole hortal goijjé. Gete hailla sózon bon gorí nizai militari edde fulice lut gorédde hálot hóbor ola ókkololla afil gosédde nái. Foila cúrurbar Rohingya ókkolottún NUGr ministare maf sai NLD thaimot mazé Rohingyalla gorí nofaredde hálotoré zanar. Bangladecót dukkót asé dé Rohingya ókkol Romzanor thaim loiyóre dukkót, ar 22,000 dhiyat foóñiccé dé Rohingya ókkol biyaram loi dukkót foijjé dé hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Briticor MP ókkol 100e nowa siyasir parti dhair torfóttun fúañti mili Briticor hókumotoré ekku fúañti dorhás goijjé Bormat pawar hári loiyé dé militari kaunsil ore zoldi sáza bone dé ekcen loi zaibolla. Bormar zalem militari hosúr bon ICJ edde ICCr Bormar zalem militari lidar ókkoloré ekcen loi zaibolla dec bidecor dhai ókkol, dec bidec ókkol sáñt dibolla, Bormar hókumotoré hátiyar besa kina gora bon goríbolla, bena hosúri bon gorí raikké dé ziyólor hódi ókkoloré ei dibolla edde Briticor hókumotor torfóttun Bormar zalem militari loi taallukat asé dé cócodóri ókkol MEC, MEHL loiyóre códori bon gorí karwai goríbolla dorhás goijjé dé asé. Ar EU, the European Unionor torfóttun Bormar zalem militari loiyóre taallukat asé dé códori loi có zalem militarir sáñt dedde zimmadar ókkol 35 zonor lis diyóre ekcen loi zadde ére Arkanottún Daw Ei Nu Sing ó asé. Mogor aró hodún zimmadar ókkol hári táikke dé asé, zinor lis ókkol hóraf maincór lisor bútore dibolla decór bútottún dorhás gorédde ére Bormar zalem militarir kaunsil bútore zimma gorédde Minister Aung Naing U, Minister Daw Thet Thet Khaing, Minister Ko Ko Lin basi asé buli cekayot gorér. EU, Amerika, dec bidecóttun Bormar zalem militari loi sáñt di zadde fottí ekzon hosúr bon ókkol dé e mosin yar age mozlum Rohingya ókkoloré jinosaid zulum goijjé dé ére sáñt doiya Bormar zalem militarir Min Aung Hlaingor fúañti sáñt di zadde fottí ekzonoré ekcen loibolla zorurot hoi Bormar bútottu dimokresi soiya ókkole dorhás gorédde asé. Bormat pawar dhahañti gorí loiyé dé Bormar zalem militarire din bodin decóitta ókkole hortal gorát asé. Geta hailla 22 taríkot Mendeleyt mazé thuor ókkol mili NUGr sáñt asé hoi hortal goijjé dé endilla Mendeley, Naypyidaw, Yangon zaga ókkolot mazé hortal goijjé dé asé. Hortal goróiya ókkol torika bodoli hortal gorédde e mosin Bormar zalem militari edde fulice lot fadde zaga ókkolottún bon gorí nizar goi. Hás gorí Yangon edde Mendeley zaga ókkolot main road rasta ókkolot dhoóñr dhoóñr gari loiyóre fulic edde militari ókkol ousa diyóre CDMA oñl tinnúa tuli hortal goijjíl dé ítararé talaci gorér hoi cek gorédde asé. Arek dhákottú CRPH asé dé zaga ókkolot Bormar militari edde fulic ókkol gorí gór ókkolottún lut gorér, duan ókkolottún lut gorédde asé. Ar Bormat pawar hári loiyé dé militariye bena hosúri bon gorí raikké dé hóbor ola ókkololla dorhás goijjé dé afilor dorhásoré foijjonto goiccé dé nái buli ukil ókkole zanadde asé. Ar bondó gorí raikké dé ére bútore Japanor hóbor ola Yuki Kitazumi zoldi alga óibolla Japanor embasir torfóttun kucíc gorí zadde asé buli hóbor ókkolot zanaiyé. Ar gete háillaiyó Bormar militariye bena hosúri bon gorí nigiyé goi de ére só zonor uore asé buli social media ókkolot zanar. Bormar militariye internet bon gorí ek ek zaga ókkolot furai der, gór ókkolot goli lut gorér edde zulum ottasar ókkol din bodin bec gorí aiyér buli hóbor ókkolot zanadde asé. Foila cúrurbar NUGr ministare Rohingya ókkolottún maf sai aiccé. NUGr maiyafuain edde gurafuain ókkolor ministar Nosu Senna Lalasuye 22 tarík Epril 2021 gete háilla goijjé de online konfrensor mocuwarat NLDr hókumotor zimmat thaimot mazé NLD hókumote insani hók maruwai zulumot dukkót asé de mozlum Rohingya ókkolor uore honókkan gorí di no fare de yíanot ekral gorí nize baze maf sai NLD hókumotor thaimot insani hókolla kucíc goróiya Mazuki Darusmanor fúañti Rohingya insani hókolla fúañti mocuwara goijjíl de óileyo 5 bosór foijjonto noiya hókumot NLD hókumot uçí Rohingyar cántilla, Rohingyar insani hókolla gorí di no fare de yíanor uore ferecani zahir gorí Rohingya ókkol nizor decóitta edde nizor báiboin ókkol hoi zanaiyé de asé. Bormar zalem militariye pawar hári loi baade CRPH ottún eskuliya fuaindor dhaittún insani hókor kucíc goróiya dimokresilla sóiya ókkole ar NUG torfóttun mozlum Rohingya ókkolottún maf magi dorhás gorédde hálot ókkol ehón hás gorí Bormar zalem militariye zulum ókkol din bodin gorédde hálotor uore zanadde asé. Mogor mozlum Rohingya ókkolor keis ICJ edde ICC te soledde emozin sáñt dibolla óite ar Rohingyare thairenta hísafe NUG torfóttun mani loi Bormar 1940 háñtor kanun mozin Bormar zalem militariye zoldi ekcon loi fare fán goríbar zorurot buli hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecót dukkót asé de Rohingya rifuzi ókkol Romzan loiyóre aró dukkót de endilla Romzanor age Rohingya rifuzi kemp ókkol furi lussan óiye de emozin Rohingya rifuzi ókkol dhorot ar sintat asé. Rohingya rifuzi ókkol thaim mozin insani modot ókkol no fai ek ek zagat mazé dukkót foijjé de hálot ókkol lotfa giyé buli TRT World hóborot ek ek intarviu ókkol loi só zanaiyé de ére mozlum Rohingya ókkol nizor decót mazé aij foijjonto wafes foóñsi no fari baicancas diyat Bangladecór hókumote zaga lari dedde asé. 1 lak Rohingya rifuzi ókkol baicancas diyat zaga lari dedde ére 19,000 hañsahasí Rohingya rifuzi ókkol baicancas diyat mazé foóñsaiyé de asé. Baicancas diyat foóñsce de Rohingya ókkol, NGO ókkol, UN ókkol nái de emozin insani modot ókkol loiyóre dukkót ar ehón ek ek biyaram ókkol, hás gorí samor uore biyaram ókkol loiyóre dukkót foijjé de asé. Ar muúntun aiyé de zóror mousumor uore dhorot ar sintat asé buli hóbor faa giyé. Bormalla hás mocuwara aiyédde 24 tarík Epril 2021ot Indonesiat ASEANor mocuwara goríbo de ére zalem militari Min Aung Hlaing nize baze uçíbo buli VOA hóborot zanaiyé de asé. Aró Min Aung Hlaing Jakartat foóñsce de UN General Secretary Special Envoy Christine Charana Bugena loiyóre mocuwara goríbar asé buli zanaiyé. Mogor ek hafat goríbo de ASEANor hás mocuwarat Philippinor President Rodrigo Duterte uçíbar nái buli zanaiyé de asé. Zalem militari Min Aung Hlaing Indonesia foóñsedde ASEANor mocuwarat thaimot bon goríbolla, Indonesiar fulic sáñt dibolla, duniyabi hosurbon ókkolore bon goríbolla baindé de Interpol hóde 194gán dec ola fulicor dhair torfóttun sáñt dibolla NUG torfóttu Interpolor hañsé dorhás goijjé de asé. Dorhás goijjé de ére Bormar zalem militari Min Aung Hlaing ICJ, ICCr hosúr bon UN fact finding missionottú nelai dil de 2018-or Septemboror 12 tarikor riport mozin Arkanor mozlum Rohingya ókkolor uore duniyabi insani hók maruwai zulum, genocide zulum loi elzam lagaiyar bútottún aró 2021-or Februarir 1 tarikottú cúru gorí zalem military Min Aung Hlainge power dhahaiti gorí loi hortal goróiya ókkolore bena hosúri zulum gorí jane fúra félaiye de 739 zon asé. Ar bena hosúri bon gorí raikké de 3331 zon asé buli corot ókkol loi có zanaiye. ASEAN-or dhaittún Bormar zalem military power hári loiye de dhai loiyore taallukat goríbar zorurot nai, CRPH e bainde de NUG loiyore sáñt dibar zorurot buli dorhas goredde asé. Ar ASEAN decor bútore foila cúru nakamiyabi fozzat ola dec hísabe dec bidece cekayet goredde Bormalla musibot boni ait fare buli Malaysiar Foreign Affair Minister furana zimmadar Hamid Alvare húciyarir sáñte zanaiye de asé. Arek dhahottún aij foijjonto Bormar zalem militaryre ASEAN dece sáñt dedde ói tákile hosúr bon bonibo hoi hóbor ókkolot insani hókor dhai ókkole abas tuledde yó asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára hodún notun Rohingya aró uçí accílam giya, Malaysiar mazé, Dada kempor mazé. Añára rastar fokor sári accílam. Kintu zasé sorkare zasé tuli diyé añárare. Ehón mosjid iyar mazé, ledar mazé así. Toi añárattú ehón ruza añctho ói giyói, añára honó estari no fai. Toi añárar mosjid sona diya, aijjó toros gorí no fari diya re. Meçir mazé fori diya. Aijjó toros gorí no fari diya. Toi aijja óilde 2021, 4 mac, 21 tarik, buidbare. Aijja añára video gorí diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lager de ki ki no? Ar to simit lager, balu lager, konkor lager de. Eftari. Eftari lager de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára óilde notun refugee, añára ehón Alledar mazé, añára lobonor maçor mazé accílam, lobonor maçor mazé tákiyóre añára héntu transfer gorí diyé, transfer gorí diyóre añára ehón Ledar kempor mazé foóñsi giyí. Añára ehón aijja añctho foijjonto ói giyói de ar ruza, 21 tarik, 4 mac, 2001-or mazé. Aijja añára eçé honókkan istarir biyasta honókkan no. Tar baade giya tolan simit di no fari. Toi añárattú beggún tar baade ehón muhaiya gorí no farir. Ehón yiánolla bóli ore añárattú beci kothin óiye, maincóre istari di no farir. Mosjidor mazé, toi meçir mazé, tar baade simit di no farir. Añárattú yiánor mazé beci ehón giya lager de, beci giya zorurot. Yiánolla bóli zodi onora zodi sahaijjo modot zodi gorí di faille, ar fanir biyasta ziyán asé, híyan añára aijjó uwá gorí no fari. Yiánor mazé zodi onora zodi añárar sahaijjo modot zodi gorí faille, Allar hañsé tuñí ekkán mosjid, tuáñra ekkán mosjid banai zodi enilla asé óibo, Allah taala tuáñrare tar baade hedayet nosib goríbo, hoyatore lamba goríbo. Allah tuáñre uwá rahmotor giyá nozor giyá saibo. Añárare zettáran tuáñra zodi uwá bórfur gorí faro, añárare iín zodi gorí di faille beci giyá cúkuriya óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára Lobonor maçot, kemp 26-ot accílam, héntu añárare ehón dikese sorkare fargara diyé. Tóile ehón road crossing goille faraiyar dikese Leda buli hoó, Ledar kempot así añára. Ehón añára beci mojburana halotot. Ek nomborot ki buli hoile mosjidtán simit gorí no fari. Dui nombor mazé rosab zurai no fari. Tin nombor mazé duwa sergo fen zurai no fari. Tóile añára last ot ehón nomaz fori de meçit. Te onorare hóbor gán añára zanair. Ehón solodde 4 mac 2021, 28 tarik 4 mac 2021. Onorare añára hóbor gán zanair. Añárare zeddur fare eddur hélap goribo buli añára acá gorir. Onora añárare zeddur fare eddur sahaijjo goro. Eftarir hono zu no fai. E hotá onorare añára zanair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mosjidor tola meçi bazi onora dekór. saidot on só onora. Yián mosjidor doroza. Yián mosjidor tola eriya, ere honódilla felastik bicái nomás foredde afatot.